You see am, you think say as a guy now wey come from Europe now or abroad, you say e dey compulsory or e good say the person need to ride car if e reach Nigeria? Na everybody opinion, everybody get im own opinion na. Like person like me, I no dey intimidate, I no dey look people dey do my own, I dey do my own things the way I like. I fit go Nigeria, if I feel like to drive, I drive. If I no feel like, I use my leg now. Bro, you know the story. You enter taxi, you enter tuke tuke, go do your things. Then, because all eyes on you now. No be person that still tell say one guy for na Roma be dey. When you go Nigeria, come back, you go in hustle ground before you know they kpai am for there. All that kind of thing. Then person need to keep in head there for safety reason. You suppose know the story now. But you know say as a guy now wey come from abroad now, say e get the way e dey. E get way to dey use leg to dey waka. E no get the way e dey o, bro. E no get the way e dey, because some man carry him kettle, you no know the story. Na so e just be. E no get the way e take dey. Like person like me, I dey use leg dey waka for Europe. Wetin concern for my own country again? I no form big boy for any other person. You be big boy, you be big boy on my own. You do your things. I move on. Na so e reach. I no get how you want to dey. Mo leave other issue. People, you know, some people dey reason and say maybe they go think say maybe this one don make am, they go abroad, they don achieve anything. If they reason am, na their cup of tea now. Na make they come see my account. Na im dey important. Na im dey important. No be about whether you use the highest car or the highest everything. Na how you take dey. Na matters a lot. No know the story. So the car no show say the person dey do well or not, abi? I know many boys for this junction now. Maybe see yes na street they dey. Yeah, they still dey tata, dey everything. But if you go check that things for Bongo, you no know the story. But they still dey like tata. You dey say yes now. I know many boys. Maybe say a day things may dey from their head to toe, but they no get house. But na packaging. I make na that word I just want let you understand. Say no be wetin person to talk too much. We know the story. We made the Europe. We know the story. I dey always dey let people know say you as a guy, if you feel like say you wan drive car for Nigeria, you go ahead. But if you feel like say yes now, you wan live your simple life, you do. E clear. You know say a lot of people still dey this Europe. They say if they no go ride car for Bongo, they go go. Yeah, I mean, yeah, one of my friends also tell me that kind of issue before. Say yes now. He don't even say now for Europe, say I think go even push car. He wan drive for Bongo, all that kind of thing. Every na him choice. Wetin you just feel like, yeah. Because you know say sometimes the background wey you for come matters a lot. Me, I'm not that kind. My own background no be, I no over suffer. I no know na Europe. I know wetin be suffer. All these things no be big boy. You understand? Now how far? How far? No, no. E clear. So to you now, like, or you sound say e dey more better, like here now wey we dey dey more, more dey buy car for here, or na Bongo wey be say you wan spend few time, na you wan buy car for? That question a very nice question. No, like for here now depends. Like person like me now, I wish like where for the work, my boss now, he no dey use car, na bicycle dey drive because na summer. You understand? Wetin the problem for here now? If you get family, for doing one or two things movement, you need car for this country. That is the main truth. You need car because not every time you need to call taxi, make up pick you and you and your family go one or two things. Like when my woman dey sick, I know before I call ambulance, ambulance come attend to me. I wish I get my car, I know where I carry am go subito. You understand? I get my own car, I just go. But we know wetin we need to do. It's good to get car for this country. E clear. So to round up this program, now, wetin be your advice now for people dey watch you now? Any kind of advice? Yeah, very simple. No be say don't intimidate. Don't look because say your brother or your friend they dey wear Versace, you want to be like them. Live that life, make dey please you, make dey sweet you. Na im dey important. E clear. Put one for Vitafoam. So thank you guys for watching. Sure, I don hear wetin this my big bro just talk. So you wey dey watch, wetin be your take on this issue? Eh? It's your boy Italian Davido, Obi Omoga, baddest.